Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdal hamidin, hamdal syakirin, hamdal dzakirin, hamdal radin, hamdal mustaghfirin bil ashar. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah, wa yadfa'u anna balayahu wa niqamah. Lakal hamdu ya Rabbana kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sanaan alaik kama asnaita ala nafsik. Falakal hamdu qablar ridha, walakal hamdu ba'dar ridha, walakal hamdu ala istidamatir ridha, walakal hamdu ala kulli hal, walakal hamdu idza radita anna maulana rabbal alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin, wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, wa laqqinna idza nasina, waruddahu ilaina inda hajatina ilaih. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mangkin niki tiang akan menyampaikan beberapa nasihat, tapi ndeq leman tiang, ada nasihat dari seorang ulama sayyid di Yaman, namanya Sayyid Abdurrahman Al-Ahdal. Ahdal niki keturunan dari Nabi kita. Ya, Ahdal artinya ahlud dali ilal khairi. Disingkat menjadi Al-Ahdal. Napi manik leq sopoq kitab mengandung nasihat saja. Itu. Bunyinya yang diawali dengan usikumu ya ma'syaral ikhwani, alaikumu bi ta'atid dayyani. Ya, manikan. Saya berpesan kepadamu, hai teman-temanku, hai saudara-saudaraku. Ya, manik Imam ti, ya, Imam Syekh Abdurrahman. Alaikumu bi ta'atid dayyani. Hendaklah selalu kamu bertaat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Searan takwa niki, jamaah, imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Imtithalul awamiri walau kana mustahabban, wajtinabun nawahi walau kana makruhan. Syarat takwa niki menjunjung perintah walaupun dalam bentuk yang sunat, kita laksanakan semampu kita. Ya, kalau yang wajib, ya harus mampu. Ya, harus kerjakan karena berdosa kalau tidak. Ya, yang sunat-sunat kita junjung juga. Sembahyang sunat rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Sembahyang duha yang seperti sekarang ini nama waktu duha. Banyak temponya dari tadi jam 7 sampai jam 11 nanti. Lama. Paling banyak dia itu 12 rakaat. Dua kali, enam kali salam. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ad-duha sintai asyarata rak'atan, banallahu baitan fil jannah." Sai-sai tekun, tetap istiqomah sembahyang duha 12 rakaat, akan dibuatkan istana di dalam sorga. Andai setiap hari, berarti setiap hari satu istana. Kaget naranne. Ndeqn ke bale-bale bedeq, bale roeq, bale bocor, bale nebos, bale nebus. Ini istana. Hotel tingkat satak menuju lu. Bintang lima, bintang, tok bintang. Nah, itu dibuatkan oleh Allah setiap hari. Apa buat sampeang niki? Adeq saq gawe kenen. Ndeqn adeq saq dengah doang. Adeq saq tegawe. Saq wah kedung gawe, silahkan lanjut. Saq ndaq ndeqman gawe, mulai hari ini sampai seterusnya. Wajtinabun nawahi, dan menjauhi segala larangan. Hatta makruh pun kita tinggalkan, apalagi yang wajib, apalagi yang haram. Gitu. Haram kuris alis, ndeq-ndeq kuris alis. Nganu. Haram berhias-hias laloq leq julun dengan lueq. Ndeq-ndeq gawe. Mane-mane saq sekedar kebersihan doang. Ndeq-ndeq saq terlebih laloq. Nyake muen merun tembok, biwih merun cat, maten merun maten jaran. Uli pian mate bulun merun maten jaran. Ya, sekecet bulun mate laguq piaq ne. Ya Allah, sepale laloq. Betondang maraq kerutuk jaran. Kanggo betondang besengkang. Laguq ndeqn israf, berlebih-lebihan. Tikin no aranne ke betek nengkah tikin. Ya Allah. Ali-ali tiap ranggut. Timaq saran sugih. Itu. Nah, jadi haram, nggih. Berlebih-lebihannya itu haram. Kulu wasyrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin. Makanlah, minumlah, laguq ndeq-ndeq melak. Sai pin manik no? neneq, tebalaq-tebalaq, terabat-tebalaq berlebih-lebihan laloq. Semantaq saq aran bulan puase, ya Allah, demene buke, jumatiq pindahang isin meje jok tiang selapuqn. Selapuq sin sereq. Nah, itu. Lain kelepon, lain abon, lain apel, lain tekel, lain pecel, lain ruti, lain kupi, lain kentang, lain gedang, lain pisang, lain sambel bawang, lain kelup kacang, lain kelinde, lain kelinde, lain tempe, lain kedele. Ya Allah, ndeq ngase-ngase. Wala tusrifu. Silakan makan kanggo makan, kanggo minum, tetapi jangan berlebih-lebihan. Innahu la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya Allah tidak senang orang yang berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan tindoq, berlebih-lebihan makan, berlebih-lebihan hiasan, berlebih-lebih pakaian. Lalang semen dateng COD, lalang semen dateng paket. Boye leq TV semarang tebole leq Soti apa? Shopee. Leq Shopee, leq apa-apa. Bih tepesen. Ukaring papane mopoq telelahan. Nah, ini harus kita jangan terlalu berlebih, baik berpakaian maupun berhias, apalagi makan dan minum. Nah, jari saran tiang niki ya, iye toq, iye wah, silaq. Ma mala'a ibnu Adama wi'aan syarran min batnih. Manik Nabi, ya. Ma mala'a ibnu Adama wi'aan syarran min batnih. Tidak ada suatu yang dipenuhi oleh Bani Adam lebih jelek daripada perutnya. Itu. Jadi paling lengit besuh laloq nu. Kanggon besuh, laguq ndeq naraq laloq kan. Besuh laloq. Santer laloq. Tedem laloq. Ha, laloq seno. Nah, itu. Iye aran taat kepada Allah, bertakwa kepada Allah, menjunjung perintah dan menjauhi larangan. Walaupun bentuk lamun ngulu ndendet sedaq-edaq, lueq laloq. Manik Imam Ibnu Ruslan, ya, li Zubat, makruh fil ma'i haitsu asrafa walau minal bahril kabiri iqtarafa. Makruh mempergunakan air berlebih-lebihan. Di papasan lueq, papasan ndeq araq lemaq, ujan, mati listrik, atau petoq pipe, jerih diriq. Sekolet-kolet. Nanu, papasan lueq je berhamburan, poprak, poprak. Nah. Tiang pernah melihat orang berwudu yang sangat teliti dalam air. Kami saksikan dengan mata kepala sendiri. Itu, yaitu Bapak Maulana Syekh Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Anfanani Al-Masyhur. No. Kami saksikan di Abror Santren atau di Santren Abror. Beliau waktu itu kekecilan rumah beliau sepotong, sepeleng leman apa arane? Leman musala Abror, tepeleng. Sepeleng ji musala, sepeleng gedeng, araq sekamar. Pernah seorang ulama datang berziarah kepada beliau, nangis melihat keadaan rumah beliau. Oh, begini, kami di sana aja, ie utameang julu bale. Bapak orang sejak madrasah diutamakan dulu. Nanti nomor 2, nomor 3 rumahnya. Terus tempat jedingnya, niki P Habir, ada Habir datang. Biasanya P Habir ni tukang timbaq. Khadamnya Maulana Syekh P Habir, Abdul Khabir Firdaus, teromboq siq Maulana Syekh. Abdul Khabir aran laguq teromboq siq Maulana Syekh tadi Abdul Khabir Firdaus. Wang kirim surat, cok sopoq dengan nine cerite laeq. Bu Haji Ayat jari Subandar. Bu dengan jujur, pade jujur, nie jujur endah. Ni sampeang. Nah, nembe Haji Ayat meneq anterang surat P Habir. Cokan loro anu londo lalo rahasia-rahasia ceritaan. Anu. Jari P Habir jari tukang timbaq. Ndeqman araq mesin. No. Ndeqman araq mesin waktu itu. Ya. Dalem sumur niki. Ya Allah. Laguq nimbaq doang. Beliau juga waktu itu karena juga semua di luar, kita tidur di Abror. Waktu besiram, mandi, kita tahu dia mandi, Pak Mose itu jam 2, jam 3. Unin dengan mangkin jauh li rematiken. Lamun titah dait, Bapak Mose rematik. Para ulama-ulama dahulu juga sebelum subuh mereka-mereka mandi. Para ulama-ulama dulu. Jadi beliau sangat teliti dalam air. Ada bong, tahu ada bong? Ha, bong. Tebawaq atau teceret. Penutup. Kan? Tapi kalau kita mesti pakai yang di bawah, buka, wudu, berapa air yang lalu. Sementara saja ke besok muan tu, rrrr, air itu keluar. Semanca sampai seiman. Nah, tapi beliau tidak mau pakai makhraj atau keluar dari bawah. Yang dipakai leq atas, tutup leq atas, sedok isi rantang. Satu rantang itu bisa dia pakai wudu untuk sampai basuh kaki. Ya Allah, luar biasa telitinya dalam air. Padahal pancor air lueq. Pancoran pun, pancor apit aiq, pancor tapit siq aiq, bahasa laeq. Ini berkat, pancor apit aiq. Pancor tapit isiq aiq. Aduh. Isiq lueq aiq. Tapi Mose waktu itu tidak mau menyia-nyiakan air. Ambil satu rantang, poloq leq kodong bong, kodong atas, ya kodong atas. Ambil sedikit, basuh tangan. Lagi tumpah sedikit, berkumur-kumur, terus tumpah sedikit. Sampai setengah sudah itu. Kaki, terus. Cukup dengan satu rantang, satu baskom, rantang wah sekeq kan? Nah, itu. Itu yang dipakainya. Sementara kita kalau wudu, ya Allah, ongkat aiq tie ne. Keran buka sembih keran ne. Muq saq sekejit tekawih. Lueqan belabur. Nangis gayaiq sie saq ndeq tekawih. Ite jaq ndeq tekawih aran unin. Ah, itulah telitinya Maulana Syekh. Betul-betul mengamalkan walau minal bahri kabirik tarafa. Walaupun melaut pun sedo kecar. Sekarang kalau mau, di sini bak air besar, ambillah pakai cebokan, dicobok caranya. Neneq bait kok apa peloncor leq bawaq, buka, wurr, ni terus setengah jeding, apalagi ni ngoneqan meneq sekediq. Setengah jeding bih. Kalau Maulana Syekh caranya bedaran, makan Maulana Syekh itu lueq kan macam ni, telur opor, telur goreng, telur ayam panggang, ayam goreng, ayam kelaq, ayam la ilaha illallah. Saya lihat cara beliau. Terasa sekediq. Kan beliau ditaruhkan jari berkat. Dengan bait berkat, bukan jari berkat. En bait berkat. Karena yang disuguhkan itu ada dua macam. Ada yang terkadang jari berkat, araq mengambil berkat. Sengaja tepoloqan, ya bait berkat. Saq totoqan no jaq ndeq jari berkat sekecet tepoloqan. Ndeq bani tepoloqan lueq berebih kan. Oh, saya jaq salia cara beliau. Sedikit makan ini sedikit, itu sedikit. Sing dahar selapuq, cuma sedikit-sedikit. Anu. Ndeq min maiq aran butuh maiq tiang tie. Tulu tot pol, woi, toyang ngayang. Maiq laloq. En maiq, kendeq maiq, beliau jaq rata. No. Ndeq maraq tiang pelungguh niki, demen maiqan kandoq jaq lueq asit mangan. Demen kedian kandoq aduan, ndeq maiqan kandoq sekecet sit mangan. Panyil. Sengaq ndeq maiq kan kandoq. Iya, nebut perlu kaum bini, nggih. Kaum bini belajar ngembe ngelaq adeq saq isah semamen te leq bale. Sing saq banat-banat, dare-dare tie, cewek-cewek tie, lamun moleq sewaktu-waktu jok bale ninaq, ndeq leq to tendoq doang uleq. Teleq care ninaq kelaq kandoq. Lemaq simaq imaqan. Terus teleq anu, pade ragin, pade aiq, pade meno, tapi rasa beda. Itulah simaq imaq dalam bahasa tiang. Itu. Simaq imaq. Nah. Jadi, dengan otomatis dia akan pandai memasak nanti anak ini. Saq tolong-tolong inaq ndeq meno uleq semendaq-mendaq. Lemaq ceket ngeme terus. Hei, hebat. Manjur tiang goloh, tiang nggih. Goloh tas sekediq laguq ndeq saq lalo. Unin tapi istilah, nggih. Lamun maiq pengeme pengelaqan, maiq peninduq pengalaqan. Lamun maiq jaje saq jauqan, lamun maiq jaje saq pian, maiq jaje saq jauqan. No. Ngerti no kan? Itu. Lamun maiq pengemeq pengelaqan, artin kelaq-kelaqan, maiq peninduq pengalaqan. Lamun maiq jaje saq pian, maiq jaje saq jauqan. Maksud tiang niki, endah piaq jaje. Seneng semamen kelor jaje. Belajar ngeme ngelaq adeq saq isah semamen. Ni serian mangan jok warung doang semamen. Mame ragi rajang doang to balen. Cemplung-cemplung. Ragi cemplung. Nah, itu. Mun saq onoh semame dait ja alhamdulillah. Laguq pun teliti gati. Aduh. Sok maken te. Tindoq kaca kedepo, uni laun. Nah, ini. Astatarlu, nah. Ya, terus cewek-cewek tie belajar ngeme ngelaq, nggih. Belajar piaq jaja sama maiq. Insya Allah, isah semame. Anu. Dia melo becerite semame laguq jaq di semal jago becerite laguq tu. Jaoq-jaoq ton lalu mangah. Tu jaq kemaiq kanduq tunin terus. Nah, adeq nisah kan. Nah, itulah cara bapak saya dulu memperhatikan air. Anu, dia milih sedaq-edaq air. Makruh te lueq laloq. Nggih, sedaq-edaq air. Yang makruh pun kita tinggalkan. Ande dengan girang ngudut. Ndeq ngudut. Bapak Maulana Syekh, saya lihat tidak pernah merokok. Nu. Ie muk turut tie, ndeq mele ngudut tie. Anu. Kami berusaha mengikuti jejak langkah Bapak Maulana Syekh semampu saya. Ndeq jaq bau selapuq, mane-mane separuh. Mbe engkah ke. Nah, itu. Saya mampu mengikuti jejak langkah beliau. Nah, itu. Sirran wa jahran, zahiran wa batinan, dakhilan wa kharijan. Karena lama ngiring Bapak Maulana Syekh. Dari tahun di Pancor dulu 1966 sampai 976, 10 tahun. Pergi ke Mekah 8 tahun. Walaupun dari Mekah pun sering murasalah, sering mengirim surat pada beliau. Kembali setelah 8 tahun, kembali lagi. Selama 13 tahun lagi, barulah Bapak Maulana Syekh meninggal dunia pada tahun 1997 Masehi. Ie taoq ninggal Bapak Maulana Syekh. Itu. Sekarang sudah 28, 29 ya. Sekarang sudah 29 tahun sudah. Itu. Sudah 29 tahun. Nah, kembali pada tadi. Jadi nasihat daripada Syekh Abdurrahman Al-Ahdal. Alaikumu bi ta'atid dayyan. Hendaklah kau bertakwa kepada Allah yang Maha Esa. Nah, itu sudah. Ditambah dengan iyyakumu an tuhmilu awqatakum fatandamu yauman ala ma fatakum. Nah, itu. Jauhilah yang nama membuang-buang waktu. Karena waktu itu kalau sudah pergi, tidak kembali lagi. Walaupun kembali, sudah lain waktunya, lain tanggalnya, lain bulannya. Ndak bisa kembali pada Jumat, hari Jumat, tanggal 18 Sya'ban. Ndak bisa kembali lagi. Itu. Nanti ada Jumat lagi, ya sudah beda tanggalnya, walaupun sama bulannya. Belakangan lagi, ya Jumat juga, tapi sudah tanggalnya beda, terkadang bulannya pun beda. Lama-lama tahunnya pun beda. Itu. Jadi ndak bisa akan kembali sudah. Waktu ini tak akan bisa kembali lagi. Ya, mau dengan lain kan, al waktu kasaifi idza lam faqta'hu qata'aka. Waktu itu seperti pedang, kalau kamu tidak patahkan, kamu akan dipatahkan. Artinya membuang waktu, ndak bisa kembali lagi. Iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yauman ala ma fatakum. Maka kau akan menyesal nanti pada satu saat dengan kamu tidak mempergunakan waktu itu. Faman tafuthu sa'atun min umrihi takun alaihi hasratan fi qabrihi. Barang siapa yang luput 1 jam saja, tidak mempergunakan waktunya untuk kebaikan, maka nanti akan menjadi penyesalan di dalam kuburnya dan seterusnya. Di laumal hasrah nanti ada nama istilahnya yaumul hasrati. Hari kiamat nanti ada yaumul hasrah, yaumul ba'si, yaumul mahsyari, yaumul mizan, yaumul hisab, yaumul sirat. Nah, itu hari-hari ada. Ada yaumul mizan, yaumul jaza juga ada. Nah, itu. Yaumul hasrah, hari penyesalan. Yang kafir menyesal mengapa tidak Islam. Yang Islam nakal, nyesal, mengapa saya tidak pacu. Yang Islam pacu, menyesal juga, mengapa saya tidak lebih pacu. Itu. Misalnya saja anak muda mampu akan sembahyang tahajud 10 rakaat setiap malam, tapi mampu araq dua rakaat. Ha, sing gaweq dua rakaat. Nyesel lemaq, angkaq ndeq gaweq 10 rakaat padahal mampu untuk 10 rakaat. Angkaq gaweq cuma nyesal. Yaumul hasrah. Itu. Setelah muda tua, tua dia menyesal. Kalau muda itu, ya, mampu tapi tidak mau. Kalau orang tua mau tapi tidak mampu. Nah, itu. Contoh saja, anak muda bisa saja misalnya salat tahajud 20 rakaat, kacang aran. Tapi apa ada yang mau? Nah, itu. Mun milih dua rakaat, mun milih empat rakaat. Tapi orang tua sangat melet untuk 20 rakaat, tapi tidak mampu. Wah, batuk basing, wah, dimintuis, hei, wah. Mampu naraq dua rakaat. Nah, iya, bon, sementara kita muda. Ma ahsanat ta'ati lisyubbani, wala tada'ha nuhbatan lisyaitani. Itu. Alangkah sempurnanya dikerjakan taat itu di saat waktu muda. Jangan biarkan waktu itu, waktu muda itu, tempat jarahannya setan. Jangan. Mari, kesempatan waktu muda. Dan orang yang taat dari waktu muda mempunyai nilai lebih di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Seorang anak muda yang sudah dari mudanya mulai taat kepada Allah, mendapat naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak ada naungan kecuali daripadanya. Ada tujuh banyaknya, tapi di antaranya adalah syabbun nasya'a fi ibadatillah, anak muda yang sudah mulai. Seperti kata Syekh Yasin kepada Bapak Maulana Syekh, tapi tidak di muka beliau. Di muka kita-kita dia ucapkan. Syekh Zainuddin sara waliyan min auliyaillah min syababihi. Iya, bahasa Syekh Yasin. Tapi tidak mau disebut di dekat Maulana Syekh. Itu. Syekh Zainuddin itu Dia dari masa mudanya sudah menjadi waliullah. Seorang wali mengatakan demikian. Dia kan sama Ali aja. Itu. Seorang waliullah mengatakan pada masa itu. Itu. Dia dari masa muda sudah menjadi wali, katanya. Ya, kalau kita lihat rupanya dari sebelumnya sudahnya, ya luar biasa, betul. Itu. Jadi, syabun nasya'a fi ibadatillah itu akan mendapat naungan nanti. Itu. Makanya sekarang untuk kita di pondok pesantren sekarang ini, di Syekh Zainuddin, di sinilah tempat sumber-sumber, insya Allah. Syabun nasya'a fi ibadatillah. Rijalan wa nisaan. Tulab wa talibat. Siswa, siswi. Maha dan mahi. Hani. Maha dan mahi. Oh, mahasiswa, mahasiswi. Ya, itu. Nah, ini banat-banat ini. Siapkan dirinya menjadi syabun nasya'a fi ibadatillah. Harus toaq nyesel luah. Side nani saq masih bajang-bajang, masih genteng, pengingat, penganget, bagus pengingat, pengangetan. Ya. Nah, jeweh ndeq keruan tanya, jeweh, jeweh. Manu kan, nani, sepang sama sih, sepang apa maunya. Ma ahsanas, ma ahsanat ta'ati lissubbani. Alangkah hebatnya taat di saat waktu muda. Ada masuk dalam syabun nasya'a fi ibadatillah. Itu. Mana? Tulab talibat ma'had. Siswa mak. Ni sebenarnya lueq ngaji lamun leq jelo Jumat. Libur. Mulai lebih ungkah. Muallimin, muallimat, talib, tulab ma'had, banin, banat. Mule jaq. Laguq ie. Pepasaq libur ni lalo kedek. Lalo jok pante. Sambil makan sate. Membawa kelindi. Piaq sambal tempe. Bawa gedang, kacang, bawang, kentang, pisang. Sok pante, sante. Untung ndeq saling ente. Nauzubillah min zalik. Nanu. Nah. Ndeq usah nyesel lemaq kene ke. Kadin kepacu laeq. Kadin ke, alim ndeq nyesel nani kene-kene nyereket, nyerepek pada. Syababaka qabla haramika. Mudamu sebelum tuamu. Untuk semua kita, hayataka qabla mautika. Untuk semua itu ja. Semua golongan dari tingkat atas ke tinggi. Mbah, dan ke rendah. Tingkat rendah ke tinggi. Itu untuk semua kita, hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Lamun dah mati, jangan tadah. Dikan toaq masih naraq. Sakit, sehat sebelum sakit, taun masih ibadah. Timaq sakit. Tua sebelum muda, masih. Timaq toaq, masih tao ibadah. Kaya sebelum miskin, masih tao bersedekah, timaq miskin. Tapi kalau sudah hayataka qabla mautika, hidupmu sebelum matimu. Ah, kalau sudah mati ja, la kalama fihi. Nah, itu. Cuma kalau ada anaknya sih yang melanjutkan, ada hartanya yang sudah disedekahkan, ada ilmu yang bermanfaat, baru ada. Kalau ndak ada amal jariah, ndak ada ilmu, lagi tidak, apa nu baru terakhir nu? Ya. Telah kan. Ya. Ada anak. Nu. Berarti ya masih genteng piaq anak, pacuan tan piaq anak. Adeq saq araq soleh, yad'u lahu, lemaq. Ni sompel-sompel aru lalo. Ni dare-dare ni lemaq mariq lemaq. Dendeq aruq sompel lan. Nyenger ne burung mele. Karun soq sompel. Lemaq wah saq 20 anak besompel jaq. Kembean. Ndeq susah lamun seneng. Timaq jaq bedoe 30 anak, 20. Ndeq susah mun seneng. Tiang buktinya kan, tiang kan 22. Aneh. 22. Lamun ndeq kuah kene mai ndaraq kaken kanak mai ne. Kene nasi, ndeq tuah. Sai beleq doang suap tu. Itu. Cucu baruq 20. Ke semendaq ne selae. Wah, di dalem tian to saq selae, saq lime jaq. Nani jaq masih leq anak-anak tu. Baruq 20 kan, anak 22. Kari semendaq, kari setaun jaq uli. Si lancang, si anak bayi tu. Wah, pade beteloq doang, wah, ruen. Rajin beteloq. Mudah-mudahanlah mereka-mereka menjadi ya waladin solihin yad'u lahu li abihi wa li jaddihi wa li hafidihi, dan seterus-terusnya. Nenu. Mbe masih-masih araq mbok entie nine mame, pacuan tapi anak. Adeq saq araq lebih banyak membaca syahadat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, syabun nasya'a fi ibadatil Allah. Nu. Nu jam pire ni? Waye nu. Berkelanjutan. Waye nu kan. Nggih. Jumat, tadi Jumat. Nggih, jari jamaah. Nggih. Tiang jaq ie entang ke sokoh badaq tu. Ndeq tao saq pacu laloq nu. Meni-meni wah ndeq tao. Siq lawan dengan raos entan. Itu. Sengaq Bapak Maulana Syekh menuntan najah kelaeq, wie entang kite. Lamun ngajah leq sekolah, leq kelas, tafsir tegel Maulana Syekh, laguq jai selapuq lain. Anu. Tajah piaq anak masih payu Maulana Syekh nu. Sai yaq badeq Maulana Syekh. Ajah piaq anak silaq. Lemaq ma'had jaq, ya Allah, selapuq tajah te. Leman ilmu dalem sampe umur luar. Nu. Mun mele lueq anak menintan, mun mele nine anak menintan. Di antare masalah. Lamun mele bedoe anak mame, taek leman kanan, enton jok kanan. Mele nganak nine, taek jok leman kiri, enton jok kiri. Lamun mele ndeq nganak, taek leman kanan, terus jok kiri. No. Waraq nyobaq sekeq. Taek leman kanan, enton jok kiri. Bu, nganak ane kan betian. Hah? Yuk, pacu. Lamun mule praktik jaq ndeq nganak-nganak. Berembe? Mungkin salah teknis. Mbe jantam? Taek leman kanan, enton jok kiri. Mungkin salah teknis itu. Mungkin diam di tengah. Oh iya aja. Oh, salah teknis. Momot di tengah tu, ndeq jari. Naik dari kanan langsung ke kiri. Liwat kene. Nah, itulah. Sana, unda tenggoloh-Nya, mau saya, ya Allah, luar biasa. Pekok tian separuh jaq. Papahan bicara kesalehan jaq, ya Allah, bawah tasawuf jaq. Dit bani nunduk, mutuis. Nah, itu. Itulah Bapak saya luar biasa, Abul Masyaikh, ya, Syekhul Masyaikh. Itulah Bapak Maulana Syekh dulu. Nah, menurut adah nggih, jari, likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kita mempunyai jalan-jalan tersendiri, tapi mari kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Nah, nu, ye saq penting nu, fastabiqul khair. Jalan sana, jalan sini, jalan begini, gini. Yang penting Tujuan satu, yaitu fastabiqul khairat. Maraq niki jamaah nggih, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum turhamun atau tuflihun. Amin ya rabbal alamin. Sekarang dikatur ya, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.